Bonjour et bonsoir. Voilà. Salut. J'espère que vous allez bien. Voilà. Un autre dimanche, un autre direct de Palais des Solitudes. Voilà. Ok, voilà. Bonjour, bonjour. Salut. J'espère que vous avez passé un bon dimanche. Si vous êtes en Europe, j'espère que vous avez passé un bon week-end en Europe ou au Canada, je ne sais pas. Alors, oui, on est déjà 20 personnes. Salut, j'espère que ça va, j'espère que tout le monde va bien. Alors, c'est le premier direct de Palais des Solitudes, c'est le premier dimanche de cette année 1402 du calendrier iranien, que je suis à vous. Le dernier dimanche qu'on était ensemble, on a lu le livre Le Palais des Solitudes jusqu'à la fin de la page jusqu'au début, je dirais, jusqu'au début de la page 25. Et ce soir, nous avons l'intention de continuer le sujet, le livre, la lecture de ce livre. Et comme d'habitude, on va parler de l'histoire de ce livre. On va regarder, de l'aspect historique, de l'aspect linguistique également. Donc, on va parler de prononciation, on va parler des nouvelles expressions, etc. Mais aussi, nous avons l'aspect historique où on va parler en fait de la vie de Soraya Esfandiari Bartiari, l'ex-impératrice de l'Iran. Et c'est le procès qu'on a tous les dimanches. Et aujourd'hui, c'est la 15e session. Le niveau de ce direct, c'est A2+, mais de toute façon, j'explique une petite partie en persan. من هر هفته یه قسمت خیلی کوچیکی رو به فارسی توضیح میدم براتون. این لایو قسمت 15 میشه امشب ما در خدمت شما هستیم. 14 قسمت قبلی در کانال یوتیوب ما آرشیو شدن و پی دی اف خود کتاب در کانال تلگرام ما به صورت رایگان هستش. یعنی اگر کتاب رو ندارین، احتمال خیلی خیلی زیاد اکثریتتون کتاب رو ندارین، چون خود من به سختی خیلی خیلی سخت کتاب پیدا کردم و بعید میدونم کسی کتاب رو داشته باشه. بنابراین اکثریت کسایی که لایو رو میبینن احتمالا رفتن تو کانال تلگرام و اون پی دی افی که من براشون گذاشتم رو دانلود کردن و دارن از اون استفاده میکنن. و 14 قسمت قبلی رو هم توی کانال یوتیوب ما گذاشتیم، میتونین اون رو ببینین. و میگم این لایو فرقی که با لایو سه شنبه ها داره اینه که جنبه لنگویستیکش یه مقدار کمتره. ما جنبه تاریخی هم داره این لایو، یعنی در واقع یک کتاب تاریخی رو داریم روخوانی میکنیم که درش تاریخ کشور خودمون رو هم از دید حالا یک آدم دیگه، از دید یک کسی که یه مدتی حالا همسر شاه ایران بوده نگاه بکنیم و بتونیم ببینیم که چی گذشته اون موقع. و در کنار اون بحث روحانی، بحث تلفظ، انتوناسیون، لغت‌های جدید، اصطلاحات جدید، همه اینا رو داریم. یعنی جوری با یه تیر می‌خوایم دانشون بزنیم. و اینکه ما مثلا لایو سه شنبه ها رو از نیو دبیوتان شروع کردیم، از اون 0 هر کی هم که از را برسه میتونه لایو سه شنبه ها رو از اول دانلود بکنه، شروع کنه دیدن و به ما بپیونده. اما این لایو یه مقدار برای بچهای مبتدی شاید سخت باشه، با اینکه من به فارسی هم توضیح میدم یه تیکایشو، اما این کوچولو برای بچهای مبتدی شاید لایو یک شنبه ها سخت باشه. هفته پیش که نه، یعنی قبل از عید، آخرین یک شنبه که قبل از عید ما لایو رو داشتیم، تا اول صفحه 25 پیش رفتیم که اگه یادتون باشه خیلی تصادفی دقیقا خورده بود به توصیفاتی که راجب 13 بدر و سفره 7 سین و اینا داشت، راجب سنت های ایرانی صحبت میکرد سریا و نظر خودشو در واقع راجب این سنت ها میگفت. je suis désolé. و راجب یه سری قبل از اونم راجب یه سری سنت های مسخره که حالا میگفت از نظر مسلمان ها هر مردی میتونه 4 تا همسر داشته باشه اگه بتونه به همشون برسه فلان. این کلا راجع به سنت های حالا چه عجیب غریب چه غیر عجیب غریبی که توی ایران بهشون برخورده بود و میخواست نظرش رو توی این بیوگرافی در واقع توی این کتاب که زندگی نام خودش هست گفته باشه.
ما تا سر پاراگراف دوم صفحه 25 که توصیف سفره 7 سین تموم میشد قبل از عید خوندیم و امشب که جلسه 15 باشه دقیقاً از اونجایی که میگه Soraya descend میخوام شروع کنم. Donc je vais continuer en français. Tout d'abord, je vais lire plusieurs fois. Vous allez faire attention à des prononciations, à des intonations. Vous allez souligner peut-être le vocabulaire que vous ne connaissez pas. Après avoir lu plusieurs fois, je vais essayer d'expliquer en persan et en français ce qui raconte le livre. Et voilà, ce soir on va continuer jusqu'à la fin du premier paragraphe de la page 26. Donc quasiment on va lire une page de ce livre. اینم باز دوباره مجبورم به فارسی بگم. چند نفری توی دایرکت، بگم 5-6 نفر توی دایرکت اومدن و به این قضیه یه جورایی اعتراض داشتن که چرا ما کم میخونیم. یعنی هر جلسه ما یک صفحه مثلا داریم میخونیم. چرا مثلا بیشتر نمیخونیم، چرا زودتر تمامش نمیکنیم فلان اینا. من در واقع دو دلیل، یعنی دو تا جواب دارم به این سوال بدم. یکی این که ما عجله‌ای نداریم برای تمام کردن این کتاب. مثلا شما که لایو سه شنبه‌های ما رو نگاه بکنین 136 جلسه 136 هفته است که ما اون لایو رو داریم ادامه میدیم و این لایو هم تازه قسمت 15 میشه. و واقعیتش رو بخواید نه من نه زبان آموزا بعید میدونم عجله‌ای واسه تمام کردن کتاب داشته باشن. اما دلیل اصلیش این نیست. دلیل اصلیش اینه که از دید زبان آموز که نگاه بکنیم بیشتر از یک صفحه خوندن یه مقدار به قول انگلیسی‌ها اوورولمتون میکنه، باعث میشه تعداد لغت‌های جدید، اصطلاح‌های جدید مقدار زیاد بشه و یه مقدار اینا رو هم دیگه انباشته بشه، یه مقدار زبان آموز اذیت بشه. به خاطر همین من تصمیم گرفتم که با کیفیت بیشتر و کمیت کمتر هر هفته فقط یک صفحه از این کتاب داشته باشیم. ولی اگر ببینم به یه مثلا قسمتایی از کتاب برسیم که یه ذره آسان‌تر باشه تکستش، یه مقدار وکابولارش کمتر باشه، بعضی هفته‌ها رو از استثنا بیشتر بخونیم. Voilà. Regardez à la page 25, deuxième paragraphe. Soraya, descends de cet arbre. Ce n'est pas grave si tu ne veux pas venir pour ta leçon, mais je ne veux pas que tu tombes. Je répète. Soraya, descends de cet arbre. Ce n'est pas grave si tu ne veux pas venir pour ta leçon, mais je ne veux pas que tu tombes. Cette voix, c'est celle de Saltanat. Cette voix, c'est celle de Saltanat. Elle aimerait tant que je sois une petite fille comme les autres, et non ce petit diable ayant toujours envie de dépenser son énergie. Je répète. Cette voix, c'est celle de Saltanat. Elle aimerait tant que je sois une petite fille comme les autres, et non ce petit diable ayant toujours envie de dépenser son énergie. Je répète tout le paragraphe plus rapidement. Soraya, descends de cet arbre. Ce n'est pas grave si tu ne veux pas venir pour ta leçon, mais je ne veux pas que tu tombes. Cette voix, c'est celle de Saltanat. Elle aimerait tant que je sois une petite fille comme les autres, et non ce petit diable ayant toujours envie de dépenser son énergie. چی میگه؟ میگه که سوریا از درخت بیا پایین. اشکال نداره که اگه نمیخوای واسه کلاست واسه درست بیای، ولی من نمیخوام که تو بیفتی از بالا درخت. میگه این صدای سلطنته. یه معلم داشت بهش فارسی یاد میداد. صدای سلطنته. اون خیلی دوست داره که من یه دختر بچه باشم مثل بقیه دخترها و نه این شیطون بازیگوشی که همش دوست داره انرژیشو هدر بده، انرژیشو صرف چیزی بی خود بکنه. حالا چرا باز دوباره اینو داره میگه؟ ببین هدف نویسنده رو ما همچنان باید متوجه بشیم. از چند تا لسون قبلی یادتون باشه، صفحه قبلی یادتون باشه، همش داشت خودش رو مقایسه میکرد با دخترای همسن خودش توی ایران و میگفت من با اینا فرق دارم. میگفت همش این دومستیکا میان و همش تو فکر اینن که زودتر شوهر بکنن، هی میرن مثلا مراسم ازدواج اینو اونو میبینن، همش تو فکر این شوهر کردن و ازدواج کردن و اینا هن. اما من اصلا این چیزا برام مهم نیست و یه جورایی همچنان در تأکید به همون تفاوت است. یعنی همچنان داره میگه که من با بچهای همسن و سال خودم توی ایران فرق داشتم.
میگه رفته بالا درخت که نمیخواد بره سر کلاس، بچه شیطونی بوده و این معلمش میگفته بیا پایین، حالا نمیخوای اگه سر کلاس هم میای بیا پایین. و همیشه سلطنت دوست داشتم من مثل اون دختر بچهای دیگه دور و برم باشم، نه این دختر بچه بازیگوشی که همش میره بالا درخت و نمیخواد بیاد سر کلاس. پس همچنان داریم تفاوت سالگی رو با هم سنش میگیم. Je continue. C'est vrai, je n'étais pas une fillette à poupée. C'est vrai, je n'étais pas une fillette à poupée. Et pourtant, bien que ce fût la guerre, ma mère s'arrangeait toujours pour en faire venir d'Allemagne par le canal d'amis qui partait en Europe. Je les trouvais jolis avec leur visage de porcelaine et leurs robes à volants, mais je ne jouais pas avec. Je leur préférais ces jouets qu'offre la nature. Un bout de branche et sa drôle de forme. Un nid d'oiseau tombé d'un arbre. Le monde qu'on découvre dans son enchevêtrement. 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 Enchevêtrement, oui. Je répète plus lentement ce paragraphe. C'est vrai, je n'étais pas une fillette à poupée. Poupée, عروسک. Et pourtant, bien que ce fût la guerre, ma mère s'arrangeait toujours pour en faire venir d'Allemagne par le canal d'amis qui partaient en Europe. Je les trouvais jolis avec leur visage de porcelaine et leurs robes à volants, mais je ne jouais pas avec. Je leur préférais ces jouets qu'offre la nature. Un bout de branche et sa drôle de forme, un nid d'oiseau tombé d'un arbre, le monde qu'on découvre dans son enchevêtrement. Ça vient de verbe enchevêtrer. Enchevêtrement. Enchevêtrement. Répétez après moi. Enchevêtrement. Enchevêtrement. Voilà. میگه چی؟ میگه c'est vrai, je n'étais pas une fillette à poupée. من دختر بچه‌ای که حالا عاشق عروسک باشه نبودم. مثلا اهل عروسک خیلی نبودم، درست میگه. ولی با این حال، با وجود اینکه در زمان جنگ بودیم، جنگ جهانی دوم بود اون موقع، ce fut la guerre, ma mère s'arrangeait toujours pour en faire venir d'Allemagne par le canal d'amis qui partait en Europe. مادرم همیشه یه جوری میچید برنامه رو که اون دوستاش، اون کانال دوستایی که داشتن که میرفتن اروپا، از آلمان واسه من عروسک بیاره. Je les trouvais jolis avec leur visage de porcelaine. Porcelaine میشه چینی، صورتای چینی و لباسهای روب اولا. میگه که به نظر من خیلی خوشگل بودن این عروسک‌ها. صورتشون شبیه صورت چینی‌ها بود، پورسلن بود و همینطور لباسای سراسری داشتن. روب اولا به این لباسای زنانه سراسری میگن. mais je ne jouais pas avec, باشون بازی نمی‌کردم. چرا؟ je leur préférais ces jouets qu'offre la nature. من اون اسباب بازی هایی که طبیعت بهم ارزانی می داشت رو ترجیح می دادم. Je leur préférais ces jouets qu'offre la nature. حالا این اسباب بازی که طبیعت بهش هدیه میده چیه؟ Un bout de branche et sa drôle de forme. یه تیکه شاخه درخت و اون فرم با مزش. Un nid d'oiseau tombé d'un arbre. یه لونه حالا پرنده‌ای که از درخت افتاده. Le monde qu'on découvre dans son enchevêtrement. حالا رو میخوایم راجع به فعل enchevêtrer و در واقع enchevêtrement صحبت بکنیم چون لغت جدید این صفحه است. میگه دنیایی که ما در هم با وجود در هم تنیدگیش کشفش میکنیم. حالا در هم تنیدگی اینجا بهترین ترجمه بود که من تونستم پیدا بکنم، یا پیچیدگی در هم تنیدگی. ولی بیاین راجع به enchevêtrement و فعل enchevêtrer صحبت بکنیم. دیدین مثلا
هندزفریتون اون موقعی که حالا سیم داشتن تو جیبتون میذاشتین، مثلا بعد از 1-2 روز در می‌آوردین می‌بینید تمام سیما به هم پیچیده، اصلا یه پیچیدگی به وجود اومده که رو مخ آدم. یا مثلا بند کفشتون پیچیده به هم دیگه نمیتونین بازش بکنین. به همچین چیزایی میگن انشووترمان. از فعل انشووتره میاد. انشووتره میشه گره زدن، پیچیدگی ایجاد کردن، در هم تنیدگی ایجاد کردن و خب انشووترمان هم که اسم همین فعله. حالا اینجا میخواد بگه تو دنیا پر از در هم تنیدگیه، پر از انشووترمانه و من اینکه طبیعت رو اینجوری با این در هم تنیدگیش بتونم کشف بکنم برام خوشایندتره تا اینکه بشینم مثلا با عروسکم بازی بکنم. Voilà. Je répète une autre fois ce paragraphe plus rapidement. C'est vrai, je n'étais pas une fillette à poupée. Et pourtant, bien que ce fût la guerre, ma mère s'arrangeait toujours pour en faire venir d'Allemagne par le canal d'amis qui partaient en Europe. Je les trouvais jolis avec leur visage de porcelaine et leurs robes à volants, mais je ne jouais pas avec. Je leur préférais ces jouets qu'offre la nature. Un bout de branche et sa drôle de forme. Un nid d'oiseau tombé d'un arbre. Le monde qu'on découvre dans son enchevêtrement. Voilà. On a continué jusqu'ici. Alors, jusqu'ici, est-ce que vous avez des questions? Nous avons lu 2 paragraphes. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. حالا داره همه اینا رو میگه که بگه من بچه نبودم که با بچه‌های همسن سال خودم یکی باشم، که بعدش حالا مامانه تصمیم میگیره یه کاری بکنه که جلوتر الان بهش میرسه. ولی تا الان اگه سوال دارین بپرسید. La robe à volant. volant که به معنی فرمون میشه. اینجا توی این کنتکست اصلا رفتی فرمون نداره. robe à volant به این لباسایی میگن که آره معمولا یقش ذره بازه برای خانوما و سر تا سریه، یعنی چیز نداره، 2 تیکه نیست. robe à volant. عروسک‌ها رو تصور بکنین، قبلا عروسک‌ها اینجوری بودن که صورتشون شبیه صورت حالا چشم بادومی طور بودن و پیرن لباس زنانه سرتاسری هم تنشون بود. میگه اون صورتشون و لباسشون و اینا برام بامزه بود، دوستشون داشتم، ولی خب باشون بازی نمی‌کردم. La robe à volant. Ok. Super, on continue. Pour les vêtements, je n'étais pas non plus très féminine. Pour les vêtements, je n'étais pas non plus très féminine. J'aimais porter des robes sans chichi avec lesquelles on peut grimper aux arbres ou jouer avec l'eau sans crainte de se déchirer ou de se salir. J'étais une enfant libre. Pour les vêtements, je n'étais pas non plus très féminine. J'aimais porter des robes sans chichi avec lesquelles on peut grimper aux arbres. Attention à la prononciation. Grimper aux arbres. Ou jouer avec l'eau sans crainte. Sans crainte, touche tout en nasal. Sans crainte de se déchirer ou de se salir. J'étais un enfant libre. Vous vous appelez Parvin. Enchanté Parvin et bienvenue. Alors, pour les vêtements, je n'étais pas non plus très féminine. J'aimais porter des robes sans chichi avec lesquelles on peut grimper aux arbres ou jouer avec l'eau sans crainte de se déchirer ou de se salir. J'étais un enfant libre. میگه از نظر لباس هم بخوایم به قضیه نگاه بکنیم، بازم خیلی دختر فمینینی نبودم، دختری نبودم که دخترونه لباس بپوشم، خیلی تأنس داشته باشم. دوست داشتم لباسایی بپوشم porter des robes sans chichi. شیشی یعنی زرق و برق، لاکچری طور، sans chichi، پیچیدگی.
دوست داشتم لباسایی بدون زرق و برق سان شیشی بپوشم که باهاشون میشه چیکار کرد؟ از درخت بالا رفت یا آب بازی کرد بدون ترس از اینکه پاره بشن یا کثیف بشن. J'étais un enfant libre. یک کودک آزاد بودم. پس از نظر چیزم دوست داشت لباسایی باشه که زرق و برق ندارم، بتونه باهاش بره بالا درخت، بتونه با آب بازی بکنه بدون اینکه ترس از این داشته باشه که خودشو کثیف کنه یا پاره بکنه لباسش. باز همچنان داره میگه کودک آزاد بودم. À ce point libre que mes progrès en iranien avec Saltanat se montrèrent bientôt décevants. Ma mère trouva alors que ce serait bien de m'envoyer dans une école de missionnaires anglaise pour enfants perses. À ce point libre que mes progrès en iranien avec Saltanat se montrèrent bientôt décevants. Ma mère trouva alors que ce serait bien de m'envoyer dans une école de missionnaires anglaise pour enfants perses. Elle ne se doutait pas que j'allais vivre l'année la plus dure de toute mon existence. Elle ne se doutait pas que j'allais vivre l'année la plus dure de toute mon existence. De toute mon existence. Elle ne se doutait pas que j'allais vivre l'année la plus dure de toute mon existence. Voyons. حالا ببینیم همه اینا رو گفت که به چی برسه. میگه انقدر آزاد بودم از سو پوان لیبر، انقدر آزاد بودم، بچه آزادی بودم که پیشرفتم توی زبان فارسی با سلطنت به زودی مایوس کننده خودشو نشون داد. Se montrèrent bientôt décevants. یعنی پیشرفتی توی زبان فارسی با سلطنت دیگه نداشتم. مادرم از دستم مایوس شد، ناامید شد و چه راه حلی داشت؟ Ma mère trouva alors ce serait bien de m'envoyer dans une école de missionnaires anglaise pour enfants perses. که خیلی خوب میشه که منو بفرسته به یک مدرسه‌ای که برای میسیونرهای انگلیسی بود، برای کسایی که مأموریت اومده بودن، انگلیسی هایی که مأموریت اومده بودن ایران و بچه‌های pour enfants perses، برای بچه‌های فارسی زبان. حالا ببینیم چی میشه. پس مامانش میخواد بفرستش چیز مدرسه دیگه، با معلم خصوصی و سلطنت و اینا جواب نگرفت، تصمیم گرفت بفرستش مدرسه. Elle ne se doutait pas que j'allais vivre l'année la plus dure de toute mon existence. هیچ شکی نداشت که من قراره سخت‌ترین سال کل عمرم رو بگذرونم. یعنی مامانه تصمیم گرفته که بچه‌شو بندازه تو چالش، بندازه تو سختی و هیچ شکی هم نداشته که این سالی که قراره بره تو مدرسه دخترش قراره سخت‌ترین سال عمرش باشه. L'année la plus dure de toute mon existence. Ouais. Je continue. Les autres enfants de ma classe connaissaient tout de l'histoire de leur pays. Les autres enfants de ma classe connaissaient tout de l'histoire de leur pays. La vie de Darius, la Macédoine, la défaite de Marathon, les invasions mongoles de Gengis Khan, la dynastie de Safarides, celle des Samanides, mère des arts et de la littérature persane, la dynastie des Bouyides, fondatrice du schisme, la dynastie Qajar. Je répète, les enfants de ma classe connaissaient tout de l'histoire de leur pays. La vie de Darius, la Macédoine, la défaite de Marathon, les invasions mongoles de Gengis Khan, la dynastie des Safarides, celle de Samanides, mère des arts et de la littérature persane, la dynastie des Bouyides, fondatrice du schisme, la dynastie Qajar, etc.
Je lis un peu plus rapidement. Les autres enfants de ma classe connaissaient tout de l'histoire de leur pays. La vie de Darius, la Macédoine, la défaite de Marathon, les invasions mongoles de Gengis Khan, la dynastie des Safarides, celle de Samanide, mère des arts et de la littérature persane, la dynastie des Bouïdes, fondatrice du schisme, la dynastie Qajar. که همه بچهای دیگه کلاسمون برعکس من تمام تاریخ کشور خودشون رو میشناختن. زندگی داریوش، لوید و داریوش. حالا یه سری اینا رو من خودم میشناسم، یه سری رو نمیشناسم. شما شاید تو کامنت ها بتونین بگید. زندگی داریوش، لمسدوان، اسکندر مقدونی، لدفت دو ماراتون. اینو مثلا من نمیدونم شکست ماراتون کدوم قسمت از تاریخ ایران بوده. من خودم اینو عجیبه که نمیدونم. Les invasions mongoles de Gengis Khan. چنگیز خان مغول رو میگن ژنگیز خان. پس حمله منگول ها توسط چنگیز خان. Les invasions mongoles de Gengis Khan. La dynastie des Safarides. سلسله سفاریان. Celle des Samanides. سلسله سامانیان. سلسله سامانیان چه سلسله‌ای بوده؟ مر des arts et de la littérature persane. مادر هنرها و ادبیات پرسن فارسی. La dynastie des Bouïdes. اینو من سرچ کردم. La dynastie des Bouïdes میشه سلسله صفویان. Fondatrice du schisme. پایه‌گذار مذهب شیعه. ظاهراً سلسله صفویان پایه‌گذار تشیع بودن توی ایران. Fondatrice du schisme. Schisme, ça veut dire تشیع. La dynastie Qajar. و آخرش هم که سلسله قاجار که بعدش دیگه خودشون بودن دیگه که قاجار بوده و بعدش دیگه رضا خان اومده بود. J'étais un cancre. J'étais un cancre. ببخشید من یه لحظه فیلتر شکنم قطع شد. فکر کنم یه 10 ثانیه کلا قطع بودم. اگر که تصویر صدای منو دوباره خوب دارین لطفاً یه تایید توی کامنت ها بفرستین که ادامه بدیم. Je suis désolé, apparemment j'ai été déconnecté pour quelques secondes. Maintenant je suis de retour. Si vous avez l'image et la voix sans aucun problème, s'il vous plaît, faites-moi signe. Ça va. Ok, super. Apparemment, il n'y a pas de problème. Ok, super. J'étais un cancre. J'étais un cancre. Je ne savais rien. Rien de la géographie, des légendes de mon pays. Rien de son histoire. Rien de la religion musulmane. Je me considérais comme une analphabète. Et mon amour propre en souffrait d'autant plus que je connaissais des milliers d'autres choses que les enfants de ma classe ne connaissaient pas. À quoi me servait de parler allemand, anglais, français, de jouer du piano? Je répète. J'étais un cancre. J'étais un cancre. Je ne savais rien de la géographie, des légendes de mon pays, rien de son histoire, rien de la religion musulmane. Je me considérais comme un analphabète et mon amour propre en souffrait d'autant plus que je connaissais des milliers d'autres choses que les enfants de ma classe ne connaissaient pas. À quoi me servait de parler allemand, anglais, français, de jouer du piano? Je vais lire une dernière fois plus rapidement. J'étais un cancre, je ne savais rien de la géographie, des légendes de mon pays, rien de son histoire, rien de la religion musulmane. Je me considérais comme un analphabète et mon amour propre en souffrait d'autant plus que je connaissais des milliers d'autres choses que les enfants de ma classe ne connaissaient pas.
À quoi me servait de parler allemand, anglais, français, de jouer du piano؟ میگه من یه بچه بازیگوش بودم. j'étais un cancre. بچه بازیگوش بودم. دنبال این چیزا هیچ وقت نرفته بودم. je ne savais rien. هیچی نمیدونستم. rien de la géographie. هیچی از جغرافی نمیدونستم. de légende de mon pays. هیچ که از قهرمان‌های کشورم رو نمیشناختم. rien de son histoire. هیچی از تاریخ کشورم نمیدونستم. rien de la religion musulmane. هیچی از مذهب مسلمانی نمیدونستم. از دین مسلمانی نمیدونستم. je me considérais comme un analphabète. من خودم رو یک بیسواد میدیدم. خودم رو بیسواد به حساب می آوردم. انالفابت میشه آدم بیسواد. در بین اونا احساس بیسوادی میکرده. mon amour propre و اون عشقی که داشتم en souffrait d'autant plus. تازه در رنج بود. باعث میشد که رنج بکشم اون چیزی که بلد بودم. اون چیزی که amour propre اینجا به معنی عزت نفسه. اون عزت نفسی که داشتم اینجا توی زج بود. تو داشت زج میکشی. چرا؟ چون 1000 تا چیز دیگه بلد بودم. je connaissais mille d'autres choses که بچه کلاسمون بلد نبودن. که les enfants de ma classe ne connaissaient pas. مثلا چه چیزایی بلد بودم؟ آلمانی حرف زدن، انگلیسی حرف زدن، فرانسه حرف زدن، پیانو زدن. ولی اکوا مصاحبه به چه دردم میخورد تو اون شرایط، تو اون آمبیانس که بین اون بچه‌ها گیر کرده بودم؟ یا بلند شدم پیانو میزدم یا مثلا فرانسه حرف میزدم. به هیچ دردی نمیخورد. پس عزت نفسش اینجا باز دوباره زیر سوال رفته بود. خب ما تا اینجا ادامه میدیم امشب. ولی خب بیاین یه خلاصه با هم دیگه داشته باشیم. بعد از اینکه راجع به سنت‌های ایرانی صحبت کرد، نظر خودش راجع به سنت‌های حالا مذهبی و ملی ایرانی داد، به این نتیجه رسید که این بچه با بچهای همسن خودش فهم کنه، خیلی بازیگوشه، با معلم خصوصی و اینا کارش در نمیاد، نمیتونه فارسی درست یاد بگیره. مادرش تصمیم میگیره سخت‌ترین سال زندگیشو بهش بده و بفرستتش یه مدرسه‌ای که برای میسیونرهای انگلیسی بوده. اونجا که رفته متوجه شده ای بابا چقدر من بی‌سوادم. هیچی از نمیدونم سامانی‌ها، از صفاریان، از صفوی‌ها، از مغول‌ها، از نمیدونم حمله مغول‌ها به ایران، از اسکندر مقدونی، اینا هیچی نمیدونم و مثل یه آدم بی‌سواد بین اونا بودم. هیچی از کشور خودم نمیدونستم. فرانسه انگلیسی بلد بودن و پیانو زدن و اینا هم در بین اون بچه‌ها به هیچ دردی نمیخورد. پس آخرش همچین خیلی خوب تمام نشد برای ثریا. حالا تا اینجا پیش میریم و هفته آینده ادامه میدیم. ببینیم که با این چالش مدرسه جدید و احساس بی‌سوادی کردن و اینا ثریا چه جوری میخواد دست و پنجه نرم بکنه. خب تا اینجای کار سوالی اگر دارین میتونید بپرسید. هم نظرتون اگرتون باشه با هم دیگه قرار گذاشتیم. قرار شد هم نظرتون راجع به خود قصه رو برام کامنت بکنین، هم اگه سوالی دارین بنویسید. Je vous écoute. Je vous lis. Alors jusqu'ici, il n'y avait pas de questions. Avec plaisir, madame. Alors, j'espère que vous avez trouvé ce direct de cette semaine utile. J'espère que vous avez appris beaucoup de vocabulaire, beaucoup d'expressions et que vous avez trouvé en fait cette session intéressante. تنها فعل مهمی که میتونیم بگیم و دویتیم enchevêtrement بود. enchevêtré که اسمش میشد enchevêtrement که احتمالا به کارتون بیاد توی محاوره. Je vous remercie de nous avoir accompagnés et on se retrouve dimanche prochain.